وعلى صحابتك الكرام حماتك
واصبحوا لولائي عنوانا فالتابعين أهل صدق ما هدى هذه المودة هي جر أشجانا والله ما ذكر الحبيب لدى المحيط إلا ووضح والها النشوانا أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به ضعف والأبرانا فاحتاجت الأرواح تشتاق للقاء لكن تسأل ربها رضوانا فاسمع إلى سيار المشفع وريه الآذان وانشد إلى أوصاف طه المجتبى وعد لقلبك يمتلئ وجدانا فضيلة الشيخ داعي الله فضيلة الشيخنا العارف بالله الشيخ هشام الكرباني متعنا الله به فضيلة الشيخ داعي الله الشيخ جبريل متعنا الله به سبحان الله رحمة وبركة الله سبحانه وتعالى رحمة وبركاته في هذا المجلس ونفرح بمجيئكم ونتشرف بحضوركم وكذلك عسى ربنا الله وإياكم بأقوى الارتباط بمحبة الله ورسوله في الدنيا والآخرة وخدمة الدعوة في الدنيا وخدمة الدعوة سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ربنا الله وإياكم بأقوى الارتباط بدعوة نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم تنوتبنا سلام داتان kepada yang sama-sama kita muliakan dai besar di dunia ini yang ribuan Islam, ribuan orang banyak masuk Islam di tangan beliau. Fadilatul Syekh Da'idullah Syekh Hisham Kabbani mata'anallahu bih, semoga dilimpahi rahmat dan keberkahan Allah. Juga Fadilatul Syekh Da'idullah Syekh Jibril mata'anallahu bih. Mereka adalah para da'i yang berkeliling dari negeri ke negeri, wilayah ke wilayah, pelosok ke pelosok. Cuma sungguh hal yang sangat membuat saya merasa sedikit sedih adalah di malam hari ini waktu kita sangat sempit sekali. Yang saya tunggu-tunggu kehadiran beliau di malam Selasa yang akan datang di Monas, semoga bisa hadir juga di Monas bersama Guru Mulia kita. Mungkin juga Fadilatul Sayyid Al-Walid Al-Habib Abdul Rahman Al-Habshi mata'anallahu bih, Fadilatul Sayyid Al-Walid Al-Habib Ali Al-Bar mata'anallahu bih, Fadilatul Sayyid Al-Habib Hussein Al-Musawa, Fadilatul Sayyid Al-Habib Hisham Al-Musawa, Fadilatul Sayyid Al-Habib Al-Habib Zaid Al-Haddad, para ulama, para sepuh sekalian, semoga dalam rahmat dan keberkahan Allah SWT. Tafadhal. Allahumma zilli wa zillim wa barik ali wa ala ali. نفعنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا والنور ذهب له من نبي في ذكره عظيم به منانا ورحمة المولى تأمل قوله بل يفرح وغد به برهانا مستمسكا بالرب الوثقى ومجتسما بحمد الله من أنجانا واستبشرا وعارا من كلمة كنت نبيا قال دمك أنا بين تراب وبين ماء فاستفق من غفلة أنت وكن يغفانا وهو للأسرار ربي لم يزل ينظرني بين الخيار مزانا لم تقترب من شوقة إلانا في خيرها حتى بروزيانا
فأنا خيار من خيار قد فرجت من نكاه الإله أوصانا طهر الله ما غدره وما برك مثله إنسانا وبحبه وبذكره ونشره وتوكيله رب الأرض قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك السلام عليك أصدق الأتقياء من بذلك رتبة وغفانا فهو
الله وإذا نادانا يا أمة الإسلام أول جامع قم يرفعن أنا بكتلاتنا حتى هنا ترفعها الضرباء وكل يسمع لدولك لن يوفق بكبانا والواء من الله جل يدي والأول Yeah.
حبيب عن إذن مهما شاء وقدر عمل به الأم العمية بنت أم من لها على الجلاء مكانا بن واجد وخال عبد الله بن عبد المطلب راى البرهان قد كان يغمر نور طاع وجهه وترى الى الابن المطون عيانا وهو ابن واجد الكريم الشهب بن عبد مناف بن بغير كان والده يرعى عتيما جانه فلا تلا عليه ذلك كان ورحم نزول المصطفى حتى ترى في سلسلات نزولها النار هناك كفوانا بربه اسماعيل كان للاب معوانا وحينما عمل به اميره من سيفري ان يغض النسوانا وبها هذا اللطف من رب السماء اقصى الاذى والهم والاحزان ورأت كما قدانا علمت به أن مهما شرف الأقوال من دور من في بطنها فاستبشرت ودنا مخاض وأبدعت رضوانا والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا بين خلقه ورضا نفسه وبين طاعته وبشهادة كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات ومنكم لله من أنفعهانا وقو بين فجرنا وبين الشمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومطوانا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي Oh
Hello.
Sekalian juga khususnya tamu kita yang hadir malam hari ini menambah keluhuran dan kemuliaan majlis kita, Fadilatul Syekh Al-Syarif Da'ilullah Syekh Isyam Kabbani Al-Hasani Mata'anallahu bih, juga Fadilatul Syekh Da'ilullah Syekh Jibril Mata'anallahu bih, para rombongan sekalian dari Singapura dan juga dari wilayah, hadirin hadirat yang malam ini dikabarkan 50 ribu muslimin muslimat, dan juga para pemirsa di streaming website www.majlisrasulullah.org di seluruh penjuru barat dan timur. Kembali kita baca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebenarnya dan saya sampaikan sanad kita kepada Imam Bukhari alaihi rahmatullah. Qala an syekhina murabbina al-allamah al-muslim al-habib Umar bin Muhammad bin Salim al-Hafiz wa akhadha an syekhihi al-allamah al-hafiz al-muslim al-habib Ibrahim bin Umar bin Abdul bin Yahya وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي كويتام، وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عبد الله بن عمر الشاطبي، وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب علي بن محمد الحبشي سيد الدرر، وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عبد الرحمن المشهور صاحب الفتاوى، وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عدروس بن عمر الحبشي صاحب اليواقيت، وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهرة صاحب المسيلة، وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر صاحب المسيلة، وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عمر بن سكر السكر صاحب الوادي ومرجع السند أهل الحضرموت إليه، وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الحبيب سكر بن عمر السكر، وأخذ عن شيخه العلامة المسند حجة الإسلام الإمام عبد الله بن عبد الرحمن بالفقيه علامة الدنيا، وأخذ عن شيخه العلامة المسند حجة الإسلام الإمام عبد الله بن علي الحداد صاحب الراتب، وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله بن أحمد باهر، وأخذ عن شيخه العلامة المسند الحافظ
الحبيب عبد الرحمن بن أحمد بن عبد الرحمن بن أحمد بن شهاب بن عبد الرحمن شهاب الدين عيد المكاشفي وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند المحدث المشهور الإمام محمد بن علي الخلت وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند المحدث المشهور الإمام محمد بن أحمد بن عبد الرحمن الأصبع وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند المحدث المشهور الحبيب الإمام عبد الله إدريس الأكبر بن أبي بكر السكران بن عبد الرحمن السقاف وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام عمر المخضر بن عبد الرحمن السقاف وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام عبد الرحمن السقاف بن محمد مولى الدويلة وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام محمد بن علي صاحب العمائم وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام عبد الله بن علوي الغيوري وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام علوي الغيوري ابن الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة المسند حجة الإسلام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام محمد بن أحمد بن جديد وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن أبي الصائف اليماني وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام الشيخ عبد الحسن علي بن أحمد الأطرابلسي وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام الشيخ عيسى بن أبي ذر الهروي وأخذ عن شيخه الحافظ المسند عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام الشيخ أبو ذر الهروي ابن عبد الرحمن أحمد الهروي وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام الشيخ أبو إسحاق إبراهيم بن أحمد البلخي المستلم وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر الفربري وأخذ عن شيخه العلامة حجة الإسلام بركة الأنام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن بردزبة البخاري عليه رحمة الله سند ini di atas saya ringkaskan satu jalur sebab terdapat pecahan pada jalur setiap sanadnya yang banyak namun saya ambilkan satu jalur tunggal saja karena jalurnya ada yang terpecah-pecah yang menjadikan semakin kuatnya sanad ini karena setiap murid mempunyai beberapa guru dan beberapa guru ada yang berpadu sanad selanjutnya ada yang berjalur ke sanad lain menuju kepada Imam Bukhari selanjutnya sanad keguruan kita yang akan kita sampaikan bukan lain dengan maksud menyambut kedatangan guru mulia kita Al-Musnid Al-Alif Billah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hadid yang akan menghadiri zikir akbar malam Selasa yang akan datang di Monas insyaAllah acara kita sukses Al-Syeikhina Al-Murabbina Al-Allamah Al-Musnid Al-Habib Umar بن محمد بن سالم بن حفيظ وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب علي بن محمد الحبشي سمت الدرار وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب عبد الرحمن المشهور صاحب الفتاوى وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الحبيب إدريس بن عمر الحبشي صاحب اليواقيت وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام عبد الله بن حسين بن طاهر صاحب المسيرة وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام عمر بن سقاف السقاف صاحب الوادي ويرجى إليه سنة أهل وأهل سنة أهل الحضرموت كله وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام محمد بن مربع علوي وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المسند الإمام أحمد بن زين الحبشي صاحب حوطة وأخذ عن شيخه العلامة المسند حجة الإسلام وبركة الأنام الإمام عبد الله بن علوي الحداد صاحب الراتب وأخذ عن شيخه العلامة المسند حجة الإسلام الإمام
عمر بن عبد الرحمن الغطاس صاحب الراتب وأخذ بشيخه العلامة الحافظ المصري الإمام حسين ابن الإمام أبو بكر بن سالم صاحب عناد وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المصري فخر الوجود الإمام أبو بكر بن سالم صاحب عناد وأخذ عن شيخه العلامة الحافظ المصري الإمام أحمد بن عبد الرحمن شهاب الدين وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المصري الإمام عبد الرحمن بن علي عين المكاشفي وأخذ عن شيخه وأبيه علام الحافظ المسند الإمام علي بن أبي بكر السكران وأخذ عن شيخه وأبيه علام الحافظ المسند الإمام أبو بكر السكران بن عبد الرحمن السقاف أخذ عن شيخه وأبيه العلام الحافظ المسند الإمام عبد الرحمن السقاف بن محمد مولى الدويلة وأخذ عن شيخه وأبيه العلام الحافظ المسند الإمام محمد مولى الدويلة بن علي وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام علي بن علوي الغيور وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام علوي الغيور ابن الفقيه المقدم محمد بن علي العلوي مرحبا بكم. وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة المسند حجة الإسلام الإمام فقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام علي بن محمد صاحب الرباط وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام محمد صاحب الرباط بن علي بن علوي خالد دسام وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام علي بن علوي خالد دسام وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام علوي بن محمد وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام محمد بن علوي وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام علوي بن عبيد الله وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام عبيد الله ابن أحمد المهاجر وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام أحمد المهاجر بن عيسى الرومي عليه رحمة الله وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام عيسى الرومي بن محمد النجي وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام محمد النجي بن علي الوريدي وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة الحافظ المسند الإمام علي الوريدي بن جعفر الصادق وأخذ عن شيخه وأبيه حجة الإسلام المسند الإمام جعفر الصادق بن محمد الباقر وأخذ عن شيخه وأبيه علامة المسند حجة الإسلام الإمام محمد الباقر بن علي زين العابدين وأخذ عن شيخه وأبيه علامة المسند حجة الإسلام الإمام علي زين العابدين السجاد ابن الحسين رضي الله عنهما وأخذ عن شيخه وأبيه العلامة المسند حجة الإسلام الشهيد الإمام حسين رضي الله عنه وأخذ عن شيخه أبيه وأمه الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه وسيدتنا فاطمة الزهراء البتول بنت سيدنا الرسول رضي الله عنها وصلوات الله وسلامه على سيدنا الرسول وعلى أهل بيت الرسول وصحابة الرسول ومن تبعهم جميعا وأخذ العلم عن الإمام أهل العلم سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم sanad di atas saya ringkaskan satu jalur sebab terdapat pecahan hajar di setiap sanadnya yang banyak, namun saya ambilkan satu jalur sanad keguruan saja karena jalurnya ada yang terpecah demi semakin kuatnya sanad ini, karena setiap murid mempunyai beberapa guru dan beberapa guru ada yang beradu sanad selanjutnya, ada yang berjalur ke sanad lain dan juga menuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita membaca hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah la yaqdidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma بقبض العلماء حتى إذا لم يبقي عالما
اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم وضلوا وأضلوا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث صحيح رواه الإمام البخاري في صحيحه. مرحبا بقدومكم شيخنا الكريم الحبيب هود بن محمد باقر الطاس متعنا الله به. حمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة الجهل والدياجين. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المجمع الكريم والحمد لله الذي جمعنا في هذا الشهر العظيم والحمد لله الذي جمعنا في هذه الجلسة العظيمة. نور الله قلوبنا وإياكم بنور محبة الله ورسوله وخدمة رسول الله ورسوله وبعمل بشريعة وسنة رسول الله يا رحمن يا رحيم. بارك الله لنا وإياكم في هذه الجلسة المباركة والحاضرين والمستمعين أجمعين في مشارق الأرض ومغاربها. لنبه البجيك حضرت الله سبحانه وتعالى يمها لهور يمها ملنبحكن كل هورن مها ملنبحكن جحيا كبهاقيان مها ملنبحكن جحيا كتنانن maha melimpahkan cahaya kesejukan, maha melimpahkan cahaya kesejahteraan, dengan cahaya zikir, dengan cahaya kemuliaan, dengan cahaya keluhuran yang terbit, dengan cahaya Allah subhanahu wa ta'ala yang diciptanya, bukan cahaya matahari yang terbit dan berbenam, namun cahaya yang menuntun kepada terang benderangnya kehidupan dunia dan akhirat. Sirajan munira Sayyidina Muhammad sallallahu sallam mubarak alaihi wa ala alih. Seorang pemimpin yang membawa cahaya keluhuran ilahi, menuntun kepada kedamaian, menuntun kepada ketenangan, dengan menjadikan sanubari kita sebagai tempat rahasia keluhuran ilahi untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Maka ketika cahaya itu berpijar di dalam sanubari kita, maka akan terlihatlah keberkahannya pada penglihatan, pada pendengaran, pada ucapan, pada perbuatan, pada semua yang kita lewati siang dan malam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sungguh jika cahaya keberkahan itu dibuka oleh Rabbul Alamin untuk menerangi jiwa kita, untuk menerangi jiwamu, maka di saat itu keberkahan muncul pada penglihatanmu, sehingga Allah menuntun semua yang kau lihat, menuntunmu kepada keluhuran. Jika kau lihat Bukhara, yang kau lihat bukan lagi hanya sekedar bentuk, bukan sekedar warna, bukan sekedar sifat, bukan sekedar gambaran, tapi yang kau lihat menuntunmu pada rahasia keluhuran Allah, mengingatkanmu kepada Allah, membuatmu semakin khusyuk. Jika kau lihat orang kaya, orang miskin, orang fukara, orang agniya, orang yang susah, orang gembira, orang sedih, orang senang, semua itu tidak membuatmu berpaling kecuali menuntunmu kepada jalan yang paling luhur, kepada Allah subhanahu wa ta'ala, kepada ketenangan dunia dan akhirah, kepada khusyuk, kepada namanya yang maha luhur, yang mengawali segenap nama, yang membuka rahasia segenap keluhuran yang muncul pada setiap hamba-hambanya yang masing-masing mempunyai nama, dan setiap nama itu telah diterbitkan padanya keluhuran di dunia dan akhirat atau keluhuran di dunia saja. Semoga namaku dan nama kalian diterangi cahaya keluhuran dunia dan akhirat, terangi cahaya keberkahan dunia dan akhirat, juga pendengaran kita, penglihatan kita, ucapan kita, perbuatan kita, pekerjaan kita, sekolah kita, rumah tangga kita, keluarga kita,
diterangi cahaya Allah, dinaungi Allah, dinaungi kewibawaan Allah, dinaungi keluhuran Allah, dinaungi keberkahan Allah, dinaungi keindahan Allah. Hadirin hadirat, jika seseorang telah dibuka oleh Allah rahasia keindahan Allah, maka baginya tidak lagi ia susah dengan musibah, tidak lagi ia tertipu dengan kenikmatan, karena hatinya telah dekat dengan Sang Maha Abadi. Bagaimana cara dekat kepada Sang Maha Abadi? Dekatlah kepada orang yang menuntunmu kepada tuntunan keluhuran Sang Maha Abadi, Sayyidina Muhammad. Lalu siapa yang kita harus temui setelah wafatnya Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Para pewaris, saudara-saudariku yang memuliakan, rantai keguruan yang saya sampaikan tadi disebut silsilah dahabiyah, disebut pula silsilah qutbiyah, yang kesemua rantai itu adalah para wali Allah, para salihin, dan para ulama, ahlus sujud, dari gurunya ahlus sujud, dari gurunya ahlus sujud, dari gurunya ahlus sujud, sampai kepada imam ahlus sujud Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul khusyuk, dari ahlul khusyuk, dari ahlul khusyuk, berguru pada ahlul khusyuk, berguru pada ahlul khusyuk, sampai imam ahlul khusyuk Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang bercahaya dengan ma'rifah dan syariah dan hakikat, berpadu di dalam setiap tuntunan mereka, jiwa mereka penuh dengan keluhuran ma'rifah, hakikat, dan syariah. Ini demikian dari gurunya sehingga sampai kepada pemimpin pembawa syariah, ma'rifah, dan hakikat, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mubarak alaihi wa ala alihi. Rantai keguruan itu disebut rantai emas. Disebutkan oleh para salafus saleh, barang siapa yang menyatukan sanad keguruan dengan keguruan itu tidak akan pernah bisa terputus selama-lamanya, bagaikan rantai emas yang bersatu antara satu mata rantai dengan mata rantai lainnya. Jika digoyang satu mata rantai, akan bergoyang seluruh mata rantai ke ujungnya, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudariku, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, di sini kita mendengar keluhuran hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah kita dengar diriwayatkan oleh Imam Bukhari, bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak mencabut ilmu dengan cara merenggutnya dari dada para ulama, tapi dengan cara mewafatkan para ulama. Inilah musibah terbesar di muka bumi. Bukan gempa bumi, bukan tsunami, bukan gunung berapi, bukan angin panas, bukan angin puting beliung dan lain sebagainya. Bukan itu musibah. Musibah adalah wafatnya ulama. Kalau ulama wafat, habislah sudah. Musibah semua muncul. Hadirin hadirat, semoga Allah panjangkan usia para ulama kita. Ada Habib Hud bin Muhammad Baqir, ada Syekh Hisham Tabbani, ada Syekh Jibril, dan para guru-guru kita semua, semoga dipanjangkan usianya oleh Allah SWT. Nah, kalau umat ulama wafat, para da'i Allah wafat, sudah Allah SWT sudah katakan tadi, Inna Allah la yaqbudul ilma, Inna Allah la yaqbudul ilm intiza', Inna Allah la yanzi'ul ilm intiza' yantazi'uhu minal ibad, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama, hatta lam yubqi aliman ittaqadan nasu usan juhala. Kalau sudah ulama'nya tidak ada, maka akhirnya orang bingung cari guru yang tidak mempunyai sanad keguruan, guru yang tidak berguru pada ahlul khusyuk. Akhirnya hal yang bid'ah disebut sunnah, sunnah disebut bid'ah. Akhirnya ziarah kubur dikatakan syirik, akhirnya bertawassul dikatakan syirik. Hal-hal seperti ini karena mereka tidak punya sanad guru,
Mereka hanya belajar pada buku yang tidak punya tuntunan guru. Bukan tidak boleh belajar pada buku, namun tentunya hadirin hadirat, sanad keguruan kalau kita punya guru seorang alim yang saleh, maka ia akan mengajarkan kita kalau kita tidak tahu makna yang kita baca di buku. Oh ini buku, maknanya apa ya kok begini? Tanya sama gurunya. Boleh baca buku, boleh belajar dari buku, tapi kau punya guru. Karena guru bertanggung jawab. Seandainya kalau kau salah, di hari kiamat guru bertanggung jawab atas kesalahanmu. Dipanggil gurunya, tanggung jawab kamu, ajaranmu enggak benar. Guru bisa tanggung jawab, buku tidak bisa tanggung jawab. Di hari kiamat mau minta tanggung jawaban dari buku. Maka oleh sebab itu keguruan adalah sangat penting. Berpegang teguhlah dengan rantai sanad keguruan. Para ulama-ulama kita semuanya di sini mempunyai sanad keguruan. Yang hadir di sini punya sanad keguruan masing-masing. Namun kalau kita di Jakarta, para habaib, para ulama kita jelas ya, Kiai Syafi'i Hazami, Kiai Almarhum Syafi'i Hazami, Kiai Almarhum Abdullah Syafi'i, sanad keguruan mereka sampai kepada para sanad yang saya sebutkan tadi. Juga di sini para ulama itu punya sanad keguruan, bukan kosong. Ya. Oleh sebab itu pegang, jangan sampai kita tidak tahu berguru pada orang yang tidak punya sanad keguruan. Karena Rasul sudah menyampaikan hatta sampai lam yubqi aliman. Kalau di suatu wilayah sudah tidak ada lagi ulama, ittakhadha an-nas ru'usan juhala, orang yang tidak berilmu dijadikan ulama. Fa'aftau fasu'ilu fa'aftau bighairi ilm, ditanya tidak tahu jawabannya, dia berfatwa semaunya. Wadallu wa adallu, sesat dan menyesatkan. Maka peganglah guru-guru yang saleh, guru-guru yang mulia, yang berilmu dan mempunyai sanad keguruan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudariku yang memuliakan, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, diriwayatkan oleh Imam Bukhari di dalam kitabnya Adabul Mufrad, juga oleh Syadzul Iman Al-Imam Baihaqi, juga di dalam Ma'jamul Kabir oleh Imam At-Tabrani dan juga lainnya, bahwa Rasul bersabda sallallahu alaihi wasallam, wala unabiyukum bikhiyarikum, maukah kalian kuberikan, kuberitahu siapa yang mulia di antara kalian? Humul ladzina idza ru'u dzukirallah, mereka yang jika kalian lihat wajahnya membuat kalian ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Para salihin, para ahli sujud, para ahli dzikir, para ulama yang saleh, jika kau lihat wajahnya bergetar jiwamu ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sudah dikabarkan 14 abad yang silam oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi kita dengar sanad keguruan kita sekaligus mengingatkan hari Minggu yang akan datang, Al-Hawl Al-Imam Fakhrul Wujud Abi Bakar bin Salim Maulainat, hari Minggu tanggal 26 Desember di Cidodol, Komplek Hankam Cidodol Kebayoran Lama. Ini beliau seorang hujjatul Islam dan seorang yang sangat luhur derajatnya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, Al-Imam Fakhrul Wujud dengan ilmu yang sedemikian luasnya menjadi marja ulama di masanya, beliau ini sangat tawadhu, sangat rendah diri, hingga dalam salah satu riwayat, walaupun kita sudah dengar sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nurillah, hati-hati dengan firasat orang-orang yang saleh karena firasat mereka itu melihat dengan cahaya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Al-Imam Fakhrul Wujud kedatangan tamu seorang wanita. Tamu ini wanita yang membuatkan makanan khusus semalam penuh, ia buatkan khusus untuk Imam Fakhrul Wujud. Sampai ke depan pintu rumahnya, besar rumahnya untuk menerima tamu, tamunya ratusan setiap hari. Maka penjaganya berkata, ibu mau kemana? Ini bawa hadiah satu mangkuk makanan untuk Al-Imam Fakhrul Wujud Abi Bakar bin Zalim. Maka berkatalah penjaganya, ibu ini makanan sedekahin aja mending.
Ini dapurnya Imam Fakhrul Wujud tiap hari 10 ekor kambing motong. Kambing beras 200-an kilo dimasak tiap hari. Ini makanan semangkuk begini meningkasi ikan mukarok ketahuan. Di sini pakai makanan segini, kira-kira begitu. Maka ibu itu pun muka serah. Dia jadi kecewa. Tahis binafsiha. Betul juga, apa artinya semangkuk makanan ini? Walaupun aku buatnya semalam penuh untuk Imam Fakhrul Wujud, ini tidak ada artinya di sisi al-imam. Aku salah. Ia pun balik pergi, firasah Imam Fakhrul Wujud intabahat. Maka Imam Fakhrul Wujud muncul firasatnya, duduk bersama tamu-tamunya ratusan orang, beliau berdiri, lari. Belum pernah Imam Fakhrul Wujud lari. Baru itu lari turun keluar untuk menemui tamunya, memanggil, wahai ibu, apa yang kau bawa? Muridnya bingung, ini al-imam baru sekali ini kelihatan lari keluar untuk mengejar ibu itu. Ibu itu berkata, al-imam, ini cuma semangkuk makanan aku bawakan, aku semasak semalam penuh khusus untukmu. Tapi aku dikasih tahu makanan ini tidak ada artinya untukmu, karena engkau dapurmu puluhan kambing setiap hari disembelih dan makanan berlimpah. Lebih baik ku hadiahkan pada fuqara yang membutuhkan. Maka berkata Imam Fakhrul Wujud, belum pernah ada hadiah yang membuatku gembira selebih dari ini. Jazakillah khairul jaza. Diberi 1,000 dinar oleh Imam Fakhrul Wujud, diambil makanannya dan dengan girang diterima. Lalu ia melihat pada penjaganya, kalian tahu ibu itu dengan susah payah membuat makanan untukku walaupun dikit. Aku di hadapan Allah seperti itu, beribadah semampuku, tidak ada artinya di hadapan Allah. Jika kalian usir dia, barangkali aku pun bisa terusir dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Demikian tawadhu'nya Imam Fakhrul Wujud Al-Bang Abi Bakar bin Salim. Mura'inat Imam Abi Bakar bin Salim ini mempunyai murid putranya Imam Hussein bin Abi Bakar bin Salim. Al-Imam Hussein mempunyai murid yaitu Al-Imam Umar bin Abdul Rahman Al-Attas Sahibul Ratib Hujjatul Islam wa Barakatul Anam. Punya murid namanya Hujjatul Islam Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad Qutbul Rishad Sahibul Ratib. Hadirin hadirat, Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad punya murid namanya Imam Muhammad bin Zain Al-Habshi alaihi rahmatullah sahibul hawtah. Imam Muhammad bin Zain al-Habshi ini dikatakan oleh Imam Haddad salah satu muridku yang sampai derajatnya ke dalam kedalaman ilmu syariahnya seperti Imam Syafi'i adalah muridku Ahmad bin Zain al-Habshi sahibul hawtah. Kok bisa derajat ilmu syariahnya sejajar dengan Imam Syafi'i? Demikianlah luasnya syariatul mutahharah para imam-imam kita terdahulu. Ini baru muridnya Imam Haddad. Gimana Imam Haddadnya, gimana gurunya Imam Attas, gimana gurunya sampai kepada Imam Fakhrul Wujud Abi Bakar bin Salim yang akan kita rayakan, kita peringati haulnya hari Minggu pagi 26 Desember pada jam 8 pagi di Komplek Ankam Cidodol bersama guru mulia kita Al-Musnid Al-Arif Billah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, sebaran sudah disebarkan, yang punya waktu hadir dikabarkan juga pada teman-teman. Sungguh para imam-imam yang terdahulu itu bukanlah seperti yang dikatakan oleh mereka-mereka yang mengatakan mereka itu cuma ahli bisanya ziarah salawatan, cuma hal-hal yang syirik yang mereka perbuat. Sungguh mereka-mereka itu para imam-imam besar. Kita tidak menyaingi mereka. Salah satu dari murid dan Imam Ahmad bin Zain al-Habshi adalah Imam Abdullah bin Abdul Rahman Balfaqih Allamatul Dunya. Ia digelari Allamatul Dunya karena di saat itu tidak ada orang melebihi ilmunya. Ia berkata, aku punya 8 cabang ilmu yang belum sempat kuajarkan. Saat beliau wafat, belum sempat kuajarkan 8 cabang ilmu itu hilang karena tinggal aku yang mengetahuinya. Kenapa bisa demikian? Karena belum ada murid-muridnya yang mencapai derajat untuk bisa mempelajari 8 cabang ilmu itu. Salah satu kejadian ketika di Makkah Al-Mukarramah di musim haji, saat itu belum seperti sekarang,
segala-gala syirik, segala-gala bid'ah. Zaman itu Makkah Mukarramah penuh ulama, penuh para mufti, penuh para hujjatul Islam. Di saat itu ada satu orang bertanya pertanyaan yang tidak terjawab. Tidak ada yang bisa jawab. Di situ ada Imam Abdullah bin Abdurrahman Balfaqih, alamatul dunia, sedang pergi haji, kan pakai ihram, enggak ketahuan. Ya. Ia diam saja, ia berkata kepada orang di sebelahnya, orang awam, kamu jawab pertanyaannya, itu jawabannya ini, jawab. Maka orang itu berdiri, jawabannya anu. Itu guru mufti maka lihat, kamu siapa kamu? Datang dari mana kamu? Dia bilang, saya orang biasa, saya bukan ulama. Mustahil kamu tahu jawabannya. Ini tidak ada yang tahu jawabannya kecuali alamatul dunia Al-Imam Abdullah bin Abdurrahman Balfaqih. Kamu pasti muridnya? Bukan. Kamu kenal dengannya? Tidak. Kamu tahu dari mana? Ini orang di sebelahku. Ternyata Al-Imam Abdullah bin Abdurrahman Balfaqih di sebelahnya sedang duduk. Ya, aku. Wahai Imam, tolong maju ke depan, jangan duduk di belakang. Maju ke depan, lantas tolong baca, ajarkan kami tafsir. Tafsir? Aku musim haji, berapa lama aku harus duduk di sini? Sebisanya, wahai Imam. Aku mulai dari awal atau ayat mana? Dari awal ya Imam. Ya berkata, aku cuma punya waktu beberapa belas hari di sini. Maka ia pun duduk mensyarahkan makna kalimat ba dari Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama surat Al-Fatihah. Huruf pertama kalimat ba dari Bismillahirrahmanirrahim belum selesai selama belasan hari majlis sampai beliau pulang ke Hadramaut selesai masa haji, belum selesai syarah tentang kalimat ba dari makna Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, demikian keluasan mereka, dan di dalam makrifat dan hakikat pun mereka adalah lautan dan samudra makrifat Allah Subhanahu wa taala. Warisan dari Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha wa arda'a bid'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan babul ilm Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah, khulafaur rasyidin, muhajirin dan ansar. Rahasia keluhuran itu terwariskan dari zaman ke zaman, dan kita jauh dari mereka, namun rantai keguruan masih terurai ke hadapanmu untuk menyambung sanad keguruan kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hingga kita berpegang dengan guru kita yang mempunyai sanad kepada guru kita sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara-saudariku yang kumuliakan, demikian para imam-imam besar kita, demikian Al-Imam Bukhari yang tadi kita baca sahihnya, seorang ahlul khusyu. Beliau ini usia 10 tahun dah hafal Al-Quran, 12 tahun sudah hafal 200 ribu hadits sahih, umur 12 tahun hafal 200 ribu hadits sahih. Lalu beliau di umur 20 tahun sudah hafal 600 ribu hadis. Lalu beliau meneruskan kedalaman ilmunya, diriwayatkan di dalam Tadhkiratul Hifat dan Siyar A'lamun Nubala, bahwa ketika Imam Bukhari datang kepada Imam Muhammad bin Salam, Hujjatul Islam dan Muhaddits, dia berkata, Imam Muhammad bin Abdul Salam ini, Muhammad bin Salam ini berkata, ini kalau si anak kecil ini ada di sini, aku jadi terbata-bata membaca hadis dengan sanadnya, karena dia ini ahli hadis yang lebih dari aku. Ketika ia pergi, maka berkata Imam Muhammad bin Salam, kalian mau tahu seorang anak yang hafal lebih dari 70 ribu hadis dengan sanadnya dan hukumatannya, itu dia Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Bardizbah Al-Bukhari alaihi rahmatullah. Maka dikejar oleh tamunya, wahai bocah, betul kamu hafal 70 ribu hadis? Ia berkata, lebih dari itu sebenarnya. Kau boleh tanya hadisnya, kau boleh tanya sanad dan perawinya, akan kukatakan tanggal lahirnya, bulannya, wafat tahunnya, wafat lahirnya, sifatnya, tinggalnya, gurunya, riwayat hidupnya, setiap riwayatnya, semua akan kusampaikan dari bulan, lahir tanggal sekian, wafat tanggal sekian, gurunya si anu, sifatnya anu, tinggalnya di anu, dari bulan sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada 70 ribu hadis saat ia masih bocah. Demikian Imam Bukhari alaihi rahmatullah. Oleh sebab itu ketika Al-Imam
para muhaddits lainnya sudah menganggap Imam Bukhari adalah Sayyidul Muhaddithin, raja dari semua ahli hadis. Jika Imam Bukhari ini juga orang yang sangat cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang yang sangat bersih dari segala maksiat, dia tidak mau menyakiti perasaan orang lain, tidak mau menertawakan kebodohan orang lain. Saat beliau membacakan hadis dengan sanadnya, maka ada satu orang yang takjub melihat beliau karena hebatnya menyampaikan sanad. Beliau tertawa di dalam hatinya, menertawakan orang itu di dalam hatinya, bukan dengan tertawa, tidak, hanya dalam hati saja. Lihat orang takjub, lihat dia bacakan sanad, dalam hatinya tertawa. Selesai ceramah dia kejar itu orang, dicari, baru ketemu besok harinya. Ya, minta maaf, minta ridho, aku menertawakanmu di dalam hatiku tadi. Hadirin hadirat, demikian Imam Bukhari. Imam Bukhari mendengar satu kali hafal, satu kali mendengar hafal, satu kali membaca hafal. Genius. Namun dia juga seorang alimillah. Kita teruskan. Al-Imam Bukhari ketika dicoba di Baghdad, dikatakan ada orang namanya Muhammad bin Ismail bin Bardizba al-Bukhari, ahli hadis. Kita coba, para muhadith datang. Sanad hadis disebutkan 100 hadis dengan sanad yang diacak-acak, yang dibolak-balik sanadnya, dibikin kacau. Dari bulan kacau, bolak-balik. Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahu enggak kamu hadis itu? Al-Bukhari berkata, tidak tahu sanadnya. Hadis kedua, dia acak-acak lagi sanad perawinya. Sampai ke hadisnya. Tahu enggak sanad hadis itu? Tidak tahu. Sampai 100 hadis, tidak satu pun yang Imam Bukhari mengatakan tahu. Dia mengatakan tidak tahu. Ditertawakan. Oleh Imam Bukhari berdiri berbicara, maaf tadi hadis yang kau sampaikan, kau sebutkan ini, yang betul sanadnya ini, sampai ke Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis kedua yang kau sebutkan dari bulan itu salah, yang benar dari bulan sampai kepada Rasul. Yang mendengar satu kali hafal, ucapan yang salah diulang lalu dibetulkan, yang salah diulang dibetulkan, yang salah diulang dibetulkan, sampai 100 hadis. Maka orang mengakui dia adalah Sayyidul Muhaddithin, namun dia sangat mencintai Sayyidina Muhammad. Ia menulis 7000 lebih hadisnya Sahih Bukhari. Kita baca ini di mana? Bukan di rumah, tapi di Raudhatul Syarif, Masjid Nabawi, tabarrukan bi qabri syarif Sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia menulis Sahih Bukhari itu yang kita baca tiap malam Selasa, ia menulisnya di Raudhah, yaitu antara makam dan mimbarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antara makamnya Rasul dan mimbarnya Rasul, Raudhatul Syarif. Yang menulis di situ bertabarruk dengan dekatnya ia kepada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangat cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, Al-Imam Muhammad bin Ismail bin Bardizba al-Bukhari. Ketika terjadi setelah beliau wafat di wilayah Dagestan, terjadi panas yang tidak berhenti-hentinya, turun hujan. Maka para murid-muridnya, di antaranya para imam, para imam-imam lainnya, para muhaddithin, berdatangan kepada makamnya, berdoa di makam Imam Bukhari, bertawassul kepada Imam Bukhari, kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka turunlah hujan dengan deras selama 7 hari 7 malam dari keberkahan cintanya Allah kepada Al-Imam Bukhari. Walau ia telah wafat jasadnya, tapi ruhnya tidak wafat. Kalau para syuhada dikatakan oleh Allah, la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal hum ahya, jangan kalian katakan, walakin la tash'urun, jangan kalian katakan orang-orang yang wafat di jalan Allah itu wafat, sungguh mereka hidup dan mereka diberi rezeki oleh Allah tanpa kalian sadari. Kalau seperti itu rahasia keluhuran mereka, lebih lagi para salihin. Sungguh Allah telah berfirman, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna shalah wa yutuna zakah wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah berfirman, sungguh yang menjadi pengayom kalian, pelindung kalian,
penolong kalian Allah dan Rasulnya dan para salihin dan ulama, mereka yang melakukan salat, menunaikan zakat dan banyak beribadah. Sungguh ya, mereka yang menjadikan Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang mukmin, salihin, ulama itu sebagai pengayom dan pelindung. Sungguh pasukan Allah lah yang pasti menang. Saudara-saudariku yang kumuliakan, maksudnya bukan berarti ada Tuhan kedua, ketiga. Ini malam Selasa yang lalu sudah saya bahas. Maksudnya bukan itu, namun rahasia kekuatan dan kemenangan Allah wariskan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Rasul mewariskan kepada para salihin ulama. Hadirin hadirat, sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "U'titu mafatih khazainil ard hatta wudi'at fi yadi." Sungguh diberikan ke tanganku seluruh kunci-kunci kesuksesan dunia sampai diberikan di kedua telapak tanganku. Berkata Abu Hurairah, maka wafatlah Rasul sallallahu alaihi wasallam wa antum tastakhrijunha. Demikian riwayat sahih Bukhari. Wafat Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalianlah yang mewarisinya, yaitu rahasia kesuksesan di dunia dan akhirat. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, saya tidak berpanjang lebar, kita mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya dengan kunjungan yang tamu yang kita hormati dan Fadilatul Syekh Ad-Da'i Allah Al-Syarif Syekh Hisham Kabbani Al-Hasani alaihi mata'an Allahumma, semoga dipanjangkan usianya dalam kelhuran. Juga Syekh Jibril Ad-Da'i Allah, semoga dipanjangkan usia beliau dalam rahmat dan keluhuran. Semoga para ulama dan salihin kita dijaga oleh Allah. Jangan sampai diwafat oleh wafat ulama dan salihin habis sudah. Muncul gempa bumi, muncul tsunami, tapi kalau gemuruh zikir masih dikumandangkan di muka bumi, tidak akan datang hari kiamat. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La taqumus sa'ah hatta alla yukhalafu al-ardi Allahu Allah, wa la taqumu as-sa'ah ala rajulin yaqulu Allahu Allah." Barang siapa, tiada akan datang hari kiamat selama masih ada di muka bumi yang memanggil nama Allah Allah, dan tidak akan menimpa seseorang kiamat itu, tidak akan menimpa seseorang yang menyeru nama Allah Allah, tentunya dari umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita berdoa demi suksesnya acara kita hari Minggu malam Selasa yang akan datang, zikir akbar bersama guru mulia kita Al-Arif Billah Al-Habib Musnif Al-Allam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, yang juga insyaAllah malam tahun baru di Gelora Bung Karno bersama beliau zikir akbar ini sukses. Sungguh kita sangat miris dengan kejadian para pecinta, para muslimin muslimat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka larut, ada yang datang dari subuh untuk hanya sekedar menonton sepak bola, bayar yang 150.000 sampai 500.000 mereka bayar untuk meninggalkan duhur, asar, maghrib, la ilaha illallah, hanya untuk melihat benda bulat yang ditendang dan dikejar lagi. Untuk itu ia korbankan sholatnya, berapa kali sholat, sujudnya ia korbankan, ia membayar pula untuk itu. Padahal orang yang beriman layaknya rela mati daripada harus meninggalkan satu waktu sholat panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi dengan kerusakan umat ini? Semoga Allah bangkitkan generasi ahlus sujud. Tidak akan hilang musibah dari muka bumi selama belum makin banyaknya majlis zikir, majlis-majlis khusyuk, majlis ulama, majlis taklim. Kalau belum makmur itu, tidak akan selesai musibah di muka bumi. Sebagaimana sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat sahih Bukhari, Rasul bersabda, tidak akan datang hari kiamat, adalah taqumus sa'ah, tidak akan datang hari kiamat kecuali makin banyaknya orang-orang yang mengaku nabi, makin banyaknya pembunuhan, wa taqarrabu zaman, dan makin terasa cepatnya perputaran waktu, dan makin banyak terjadi gempa bumi, dan makin banyak terjadi fitnah,
dan setelah itu makin banyak terjadi gempa, dan setelah itu akan muncul kemakmuran yang menyeluruh. Para sahabat berkata, kemakmuran muslimin muslimat itu wahai Rasul, kira-kiranya bagaimana keadaan umat saat itu? Wahai Rasul bersabda, bagi mereka sajdatun wahidah khairun lahum minad dunya wa ma fiha, satu kali sujud buat mereka lebih mereka cintai daripada dunia ini. Maka kalau sudah muncul generasi orang yang mencintai sujud, tanda kemakmuran segera terbit di barat dan timur. Semoga Allah munculkan generasi ahli sujud, yang dengan itu Allah munculkan kemakmuran bagi kita. Pastikan kita semua wahai Rab wafat dalam husnul khatimah, hidup di dalam cahaya keluhuran, hidup dalam cahaya kebahagiaan, hidup dalam cahaya zikir, hidup dengan cahaya ilmu, dengan cahaya khusyuk, cahaya ketenangan, cahaya kedamaian, cahaya keberkahan, cahaya kemakmuran, bahagia dunia dan akhirah. Hal ini mustahil kecuali darimu wahai Allah. Fakulu jami'an ya Allah, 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 ya Allah. Fadhkurullah dzikran katsira. Berzikirlah pada Allah dengan zikir yang banyak. أنا مع عبدي حيثما ذكرني تحركت بي شفتاه. يا الله. Aku bersama hambaku, jika hambaku mengingatku dan bergetar bibirnya menyebut namaku. Ya Allah. Dosa-dosa kami yang terdahulu. Ya Allah. Masa depan kami, jumlah nafas kami yang tersisa, siang dan malam kami yang tersisa, yang hanya Engkau yang Maha mengetahuinya. Kami tenggelamkan dalam samudra keluhuran namamu. Ya Allah, ya Allah. Kewibawaan namamu menahan hari kiamat. Ya Allah, ya Allah. Cahaya keagunganmu menahan segenap musibah. Ya Allah, ya Allah. Hancurnya langit dan bumi tertahan dengan menyebut namamu. Wahai yang maha agung untuk disebut. Ya Allah. Tahukah kalian keagungan nama yang kalian sebut itu, yang menahan kehancuran alam semesta. Ya Allah, ya Allah. Karena nama itu lebih berwibawa dari seluruh alam semesta. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kita lebih banyak mengingat selain Allah, lebih banyak menyebut nama selain Allah. Apakah kau kira itu tidak akan dipertanggungjawabkan? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Siapa yang bisa menyelamatkanmu selain Allah? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rasul bersabda riwayat Sahih al-Bukhari,
wa in husiba udzib. Kalau dihisab oleh Allah, masuk neraka lah manusia. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Berkata Sayyidatuna Aisyah, wahai Rasul, bukankah ada firman, fasanu yassiruhu, fasawfa nuhasabu hisaban yasira. Ya Allah, akan kami beri mereka hisab yang mudah. Rasul berkata, betul, walakin in khusim udzib. Kalau Allah desak dengan pertanyaan, maka hamba akan masuk neraka. Ya Allah, jangan desak kami dengan pertanyaan di saat kami dipertanggungjawabkan. Ya Allah, ya Allah, setiap nafas ibadah dipertanggungjawabkan apakah sudah disyukuri. Setiap nafas maksiat dipertanggungjawabkan kenapa memperbuatnya. Ya Allah, ya Allah, wa in khusima udzib. Kalau kau debat kami di saat kami di hari pertanggungan jawab, kami akan merasakan siksa neraka. Pastikan seluruh wajah hadirin bebas dari siksa neraka, wafat dengan husnul khatimah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jangan satupun yang terlihat di dalam kobaran api neraka. Semua wajah ini kecuali dalam surga-Mu, ya Allah, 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 ya Allah. Masing-masing dari kami yang mempunyai kesedihan, yang mempunyai musibah, yang mempunyai masalah, yang mempunyai hutang, ya Allah, bebaskan segala kesulitan, bebaskan segala dosa, bebaskan segala musibah, ganti kesedihan dengan ketenangan, ya Allah. Ganti segala jebakan hutang dengan kemudahan, ya Allah. Kau yang menerbitkan matahari dan membenamkannya dengan kehendak-Mu, ya Allah, ya Allah. Kau yang memiliki kerajaan langit dan bumi, ya Allah. 50,000 muslimin muslimat menyerumu di malam ini meminta rahasia kedermawananmu diterbitkan dan tidak pernah terbenam untuk kami sampai kami berjumpa denganmu, ya Allah, ya Allah. Mustahil kami dapatkan selain darimu, ya Allah, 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 ya Allah. Tahan segala musibah dan singkirkan sebelum turun pada kami, pada kami, pada keluarga kami, pada sahabat kami, pada kota kami, pada bangsa kami, pada barat dan timur, ya Allah, ya Allah. Satu kali namamu cukup untuk menghapus seluruh dosa muslimin di barat dan timur. Satu namamu cukup untuk menjawab seluruh hajat seluruh muslimin di barat dan timur. Ya Allah,
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rahim, Ya Allah. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah العظيم الحليم, لا إله إلا الله العظيم الحليم, لا إله إلا الله رب العرش العظيم, لا إله إلا الله رب العرش العظيم, لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم, لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم, محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق, يا نحيا ويا نموت ولا نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. حاضرين حاضرات, terdengarkan قصيدة mengingatkan kita pada mulianya Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha wa ardaha bid'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qasidah ini ditulis oleh guru mulia kita Al-Arif Billah Al-Musnid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Sebelumnya ada yang tadi minta nama dari putrinya yang lahir, nama yang saya sarankan Fatimah Nurullah, Fatimah Nurullah, Fatimah cahaya Allah. Semoga putri itu dilimpahi keberkahan dan rahmat, menjadi mahkota kebanggaan ayah bundanya dunia dan akhirat. Dan yang wafat tadi salah satu dari keluarga ayah anda dari jemaah kru majlis yang wafat, semoga dimuliakan ruhnya di alamul barzakh. Almarhum dimuliakan, dikumpulkan ruhnya bersama mugharrabin dan siddiqin dan para awliya unussalihin dan dengan sayyidul mursalin sallallahu alaihi wasallam. Demikian hadirin hadirat, ala hadini ahwala kulniyatin saliha wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fadiha radhiya مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Thank you.
tausiah ba'dal maghrib sampai isya, makan malam lalu selesai malam minggu yang akan datang, istirahat hari minggu paginya kaum ya. Demikian saudara-saudariku yang memuliakan, wa narju wa natasyarraf bi huduri fadilati syekh asy-syarif da'i lillah syekh Syam Kabani mata'anallahu bih li hudurihi fi jalsat lailatul tsaluts al-ati جلسة كبيرة والذكر تبليغ أكبر مجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم في مونومين ناسيونال موناس أنت حاضر بسماء شيخنا الكرام العارف الحبيب المسند الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ mohon disampaikan kepada beliau agar undangan kita dengan segala hormat. Kehadiran beliau malam Selasa yang akan datang sangat kami tunggu-tunggu. Demikian juga Syekh Jibril yang hadir, agar bisa hadir malam Selasa yang akan datang di Monas pukul 20.30 waktu Indonesia bagian Barat. InsyaAllah dihadir lebih dari 2 juta muslimin muslimat. Dan malam tahun baru di Gelora Bung Karno Senayan juga disampaikan, tolong sampaikan dan terjemahkan kehadiran beliau di malam tahun baru, karena malam tahun baru itu malam yang paling menyedihkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malam paling banyak maksiat umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepanjang tahun itu malam tahun baru. Itu malam yang sangat menghancurkan hati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Betapa gembiranya kalau ada 10 yang kumpul zikir, apalagi 100, apalagi 1000, apalagi 10.000, apalagi jutaan pemuda zikir kepada Allah bersama guru mulia kita, insyaallah menjadi hadiah untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membuat senyum beliau. 1000 kali kita wafat mengorbankan nyawa kita belum berharga dari sesungging senyum di bibir Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, mohonkan kalimat talqin dan doa penutup dari guru kita Fadilatul Sayyid Al-Habib Hud bin Muhammad Baqir Al-Tawas. Ya tafadhal, masyhur. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah la Muhammadan Rasulullah
صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب حسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم اهدنا من عندك وأفض علينا من فضلك وانشر علينا من رحمتك وأنزل علينا من بركاتك وألبسنا لباس عفوك وعافيتك في الدين والدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب. Hadirin hadirat yang akan tabarruk dengan Fadilatul Syekh Syarif Syekh Hisham Syabani Tanullah Bey, beliau ini ribuan orang yang masuk Islam di tangan beliau. Tabarruknya dengan adab dan akhlak. Kalau sama saya ada tiap malam Selasa kan ya? Ya. Kalau mau tabarruk dengan Fadilatul Syekh Hisham dengan adab dengan akhlak, tafadhal.